Bonzour e byenveni pour sa konferans lapres an direk kot Labank Santral Sesel pou anons son desizyon polisi moneter pour sa dezyenm kar sa lannen. E sa pou ganny prezante par Madanm Gouverner Caroline Abel e answit bann manm medya isi prezan pou demann zot kestyon. Nou pou demar toudswit e mon pas laparol avek Governor Caroline Abel. Bonzour tou manm lapres, staff Labank Santral e tou manm piblik alekout. Ozordi, parey nou fer tou le 3 mwan, nou pou anons polisi moneter pour dezyenm kar 2026, ki Board ti pran Mardi le 24 Mars. So, dan son diskisyon pour sa zour, Board in fer en deliberasyon ase long an vi bann sitiasyon resan dan lemonn e sirtou dan Mwayen Oryan e bann konsekans ki sa i annan pour lekonomi mondyal e osi reperkisyon pour Sesel. An vi sa bann sitiasyon, Board in deside pour kit son polisi moneter, son lentere 1.75 poursan pour dezyenm kar 2026. E sa i vedir ki bann lezot paramet an term lentere ki Labank Santral i enterakte avek kominote banker in osi reste parey. Si bann labank i bezwen pret larzan avek Central Bank alafen lazournen, sa lentere in reste 3.25 poursan. E si zot annan likidite ekstra, zot kapab depoz avek Labank Santral a 0.25 poursan. An plis ki sa, Board in deside kit sa kantite larzan ki en labank i kit avek Labank Santral, sirtou lo roupi, 10 poursan, e sa i ti vin an viger katriyenm kar lannen 2025. So, nou'n deside kit li parey. Prezan nou pou al en pti pe dan detay akoz ki Labank Santral in fer sa desizyon. E parey mon'n dir lo komansman, en bon pe nou deliberasyon ti santre lo sa problenm ki annan dan Mwayen Oryan ki pe afekte lemonn. E sa i an vi ki mannyer sa i pe afekte krwasans ekonomik mondyal e osi lenflasyon. Sa sitiasyon ki pe arive depi le 28 Fevriye in ogmant lensertitid dan lemonn, e sa i fer ki sa lensertitid i vin lo dirasyon sa sitiasyon, e pli sa sitiasyon i progrese, ki son lefe. Eski sa lefe i pou mwayen term oubyen i pou en lefe ki pou pli prolonze? E trwa keksoz ki pe ganny afekte en bon pe, se komers, se lendistri vwayaz, e osi bann lakonpannyen bato ki transport komodite atraver lemonn. E nou'n war pour dir avek sa sitiasyon, le 9 Mars, pri karbiran ti ariv 120 dolar en barik. Malgre depi sa dat, pri karbiran in redwir en pti pe, me sa bann dernyen zour i tant pour reste par lao 100 dolar. E sa i vedir i kapab ki sa i anmenn logmantasyon dan lenflasyon e sa i afekte bann diferan lekonomi akoz bann pri komodite e servis pou ogmante, e sa i pou afekte bann lakonpannyen, i pou afekte endividi, e i kapab anmenn bann presyon fiskal. E ler nou get lenflasyon, lenflasyon avan sa sitiasyon ti pou kontinyen annan en moderasyon 2026, e sa ti pou ed desizyon ki bann Labank Santral Mondyal ti pou annan. E la nou pe koz Labank Santral Lanmerik, dan zone ero, apre Langleter. Me si sa sitiasyon i kontinyen, parey mon pe dir, risk lenflasyon, logmantasyon dan lenflasyon i la, e i deza annan pei kot pri karbiran lo laponp in monte. So sa deza i pe konmans enfiltre dan bann pri ki dimoun i pe fer fas avek, e sa definitivman i pou afekte ki mannyer polisi moneter dan sa bann gran central bank pou ganny deside dan sa bann mwan ki pe vini. Me pour sa mwan Mars, sa trwa central bank in kit zot to lentere parey dernyen desizyon, sa i anvi sa lensertitid ki pe ogmante dan lemonn anmezir sa kriz i kontinyen. E si pri lenflasyon e lekspektasyon lenflasyon i montre ki lamazorite dimoun i krwar pour dir lenflasyon pou monte, e sa i antre dan bann pri, bann Labank Santral pou bezwen sanz zot direksyon, zot polisi moneter, nou kapab war, e olye annan bann polisi moneter ki vin pli relax, nou pou war bann polisi moneter i vin pli sere, vedir lentere lo marse mondyal pou ogmante. E nou Sesel, ki mannyer nou pe fer fas avek sa realite? Ler nou get komansman lannen, nou konnen pour dir sekter touris i sa sekter ki pli vibran e i afekte preske partou dan lekonomi. Zanvye, nou ti war en logmantasyon 7.2% dan lakantite viziter ki'n vin Sesel konpare ek Zanvye lannen pase. E Fevriye, nou ti war en pli gro logmantasyon, e sa ti 15% konpare ek Fevriye lannen pase. Ler nou regard reveni pandan sa de mwan, pour mwan Zanvye, nou ti ganny nou 89 milyon dolar. E sa ti en logmantasyon 23% konpare ek Zanvye lannen pase. E an Fevriye, nou'n war 118 milyon dolar, e sa i en logmantasyon 31%. Ler nou met toulede mwan ansanm, nou'n ganny nou apepre 208 milyon dolar, e sa i vedir en 27% logmantasyon dan reveni. Savedir sekter touris ti vreman prometan 2026. Me selman, kwa ki nou'n war depi ler sa konfli in komanse, se en sanzman dan lakantite viziter. Dan sa premye semenn ki sa konfli ti komanse, lakantite viziter, e la nou pe koz semenn ki ti fini le 8 Mars, lakantite viziter ki ti vin Sesel ti tonm par 44% konpare ek son semenn avan. Son semenn answit, semenn le 15 Mars, nou ti war en amelyorasyon, apepre 12% lo sa semenn avan. Me apre sa semenn le 22 Mars, nou'n war ankor en rediksyon. So, i montre nou pour dir, anvi ki Mwayen Oryan i en landrwa kot bonpe nou touris ti pase avan ti ariv Sesel, ki mannyer sa landrwa nou depan bokou lo la pour larantre nou bann viziter. Savedir, si sa sitiasyon ki nou war nou ladan, dan lemonn, i prolonze, ki konsekans i annan pour lekonomi an zeneral pour 2026? So, ler nou al lo to lesanz, anvi ki nou konnen en rediksyon dan touris, i vedir en potansyel pour en sok dan marse deviz. So, depi lannen in komanse, nou lakantite larzan ki'n antre e ki'n ganny konverti dan sistenm in reste for ziska Mars 2026, depi Zanvye, 270 milyon dolar in ganny vann E nou'n ganny en demann 263 milyon dolar. E sa i demontre en logmantasyon 20% lo reset e 8.7% konsernan demann konpare ek menm peryod lannen pase. Ler nou get diferans ant sa reset avek sa demann, pour Zanvye, nou'n about fer en saving 7.1 milyon dolar. Pour Fevriye, 8.4 milyon dolar. E depi ler Mars in konmanse ziska le 25, nou'n about anmas 0.1 milyon dolar. E sa i fer ki depi lannen in konmanse ziska le 25 Mars, nou'n kapab akimil, savedir sa ki pei in kapab retenir, ler in gannyen apre in fer depans, 16 milyon dolar. E sa i vreman pozitiv konpare ek lannen pase, ler pour sa menm letan, nou ti aktyelman perdi 8.9 milyon dolar. Vedir lannen pase, nou ti pe depans en pe plis ki nou ti pe gannyen dan sa bann letan. E depi le 1er Mars ziska le 25 Mars sa lannen, konpare ek lannen pase, reset in mont par 23%, e lo kote demann li in mont par 16%. Ler nou regard bann lendistri oubyen sekter lekonomi, sa ki vann nou zot deviz e sa ki aste, i kontinyelman montre nou pour dir sekter touris ki pli enportan lo kote reset, e sekter komers i pli enportan lo kote sa ki demann deviz, swivi par karbiran, vi ki nou depan lo sa komodite pour konsomasyon domestik. E an vi ki lakantite deviz dan sistenm i enportan, sa in fer ki nou lamonnen in reste plizoumwen stab, an vi ki nou annan sa sirplis. Depi lannen in konmanse ziska le 25 Mars, dolar in fer en pti depresyasyon 7 sou. Lo kote ero in depresye par 2 roupi, e lo kote liv sterlin in depresye par 1.57 roupi. Ler nou al lo kote pri, pri in plizoumwen modere depi ler lannen in konmanse, konpare avek Desanm, nou'n war en logmantasyon dan lenflasyon, me selman i ankor ba, me nou pran kont bann sitiasyon mondyal, an vi logmantasyon dan pri fuel, potansyelman annan logmantasyon dan pri manze, avek bann lezot komodite, akoz i annan bann sirsarz ki bann lakonpannyen bato in konmans mete, akoz zot bezwen fer pli gran larout e sekirite maritim an zeneral. So, i annan, si sa bann sitiasyon i kontinyen, so sa i kapab antre dan bann pri ki nou enporte. Savedir lamazorite lenflasyon ki nou pou war dan lekonomi i pou sorti aletranze akoz komodite pou vin pli ser. Ler nou al dan sekter finansyel, lentere, si nou konmans avek lentere, in reste plizoumwen stab lo kote bann deviz etranzer. Nou'n war pour dir in annan en pti logmantasyon dan lentere lo savings avek si ou met larzan lo fixed term. Apre lo kote loan an deviz, i osi ti war en pti logmantasyon an Fevriye. An sa ki konsern loan an roupi, li in osi li'n desann par en pti proporsyon, me selman lo kote lentere lo bann deposit, li in reste plizoumwen stab. Lo savings in reste stab Fevriye avek Zanvye. Apre nou'n war en pti logmantasyon si dimoun ti pe met larzan lo fixed term deposit. Ler i vin lo lentere a kour term, e la nou pe koz prensipalman bann enstriman ki gouvernman i met lo marse pour rezon fiskal, e la nou pe koz treasury bills, lo sa bann lentere nou'n war en rediksyon, e sa in vin an vi ki gouvernman in redwir lakantite sa bann lenstriman vi ki pozisyon fiskal i pozitiv. So, gouvernman pa bezwen bokou larzan pour li kontinyen fer marse Bidze. E sa nou pe koz Fevriye la, nou pa ankor koz letan kot sitiasyon mondyal in sanze. Ler i vin lo loan, sekter prive i sa sekter ki'n war pli gro logmantasyon, in ogmant par 11% an Fevriye 2026, par 1.1 bilyon roupi. E en konponan ladan i osi loan an deviz etranze ki'n mont par 116 milyon roupi, tandis ki gouvernman li in redwir son det dan sekter finansyel par 11% oubyen 597 milyon roupi. An term likidite dan sistenm, li osi in ogmante, e en konponan enportan ladan se deposit an deviz etranzer, e sa in ogmant par 18% oubyen 1.8 bilyon roupi. E si nou pran sa an deviz etranze, e nou dominasyon an dolar, an dolar in ogmant par 17% oubyen 117 milyon dolar. Vedir ti pe montre nou pour dir sekter touris ti pe anmenn en bon pe sa logmantasyon dan deviz etranze. Ler nou get konpozisyon loan, e la nou pe get loan pour sekter prive, lamazorite i loan pour lakaz oubyen bann loan endividyel. E pour sa de, si ou met zot ansanm, i vin apepre 44% loan ki labank i donnen. So, an gro, ler nou ti konmans lannen, IMF ti pe dir dan son krwasans pour sa lannen ki nou ti pou apepre 3.3% krwasans mondyal. Me selman la, nou konnen avek sa sitiasyon dan Mwayen Oryan, i kapab annan lenpak lo sa prediksyon. Nou pran kont lensertitid ki sa sitiasyon i anmennen e lenflasyon potansyel ki pou annan dan marse mondyal e ki mannyer nou, nou pou enport sa lenflasyon an vi ki nou depan lo lemonn. Parey nou demontre, sekter touris ti pe fer byen depi konmansman lannen, me selman nou pran kont sitiasyon dan Mwayen Oryan. E an vi sa bon performans sekter touris, lakantite reset deviz ti signifikan e ti pe ed lekonomi dan son bann demann. E dan sa de premye mwan lannen, Labank Santral osi ti nabou kapab aste en pe deviz pour met dan rezerv, e sa ti 12 milyon dolar. E depi le premye semenn Mars, Labank Santral in sispann aste deviz an vi sa sitiasyon. E apartir yer, le 26, nou ti annan nou 873 milyon dolar an tou, e 717 ki nou kapab servi. So, baze lo sa bann sitiasyon, e sirtou sitiasyon resan, sanmenm ki'n fer ki Labank Santral atraver Board in kit son polisi moneter relax pour sa prosen 3 mwan. E sa i prensipalman pour fer sir ki lekonomi i ganny ede, kot i kapab annan bann sitiasyon difisil, sirtou pour bann dimoun ki annan loan. Me nou plizoumwen konsyan pour dir si lenflasyon i ogmante, i ogmant signifikan, Labank Santral i pou bezwen pe re-evalye sa sitiasyon e pran bann desizyon apropriye a sa moman letan. Me an plis ki sa desizyon, Labank Santral osi le pas en pe mesaz enportan pour tou dimoun. Akoz i enportan pour nou pa bliye nou'n deza pas dan sitiasyon COVID, kot ti bann moman difisil, kot ti bezwen parler annan bann lazisteman e bann polisi ki Labank Santral avek gouvernman ti bezwen met an plas pour fer sir ki pei i reste rezilyan a sa sitiasyon negativ. So, nou bezwen pran kont pour dir sa sitiasyon i kontinyelman evolye, i pa reste statik. So, nou bezwen swiv ki pe pase e evalye si sa bann keksoz ki pe arive i kourterm oubyen i pou annan bann konsekans lonterm. Nou bezwen pran kont pour dir Sesel konman en pei ki pti, vilnerab, so sa bann sok eksteryer i kapab annan bann konsekans ki tre enportan pour pei. Nou bezwen pran kont e nou pe obzerve pour dir sa sitiasyon i annan en sitiasyon advers lo sekter tourizm e ki bann diferan akter dan sa lendistri, ki mannyer zot aziste e ki bann polisi ki pou kapab ganny met an plas anmezir si sa sitiasyon i vin pli grav. Nou bezwen konsyan pour dir bann sanzman dan pri komodite, e la nou pe koz pri fuel e pri bann lezot keksoz ki nou enporte, i pou sanze. Nou bezwen reste azour lo sa bann sitiasyon eksteryer, nou pa kapab met zot dekote, e prezan ki mannyer sa bann sitiasyon pe afekte nou bann endikater domestik. E ki mannyer nou swiv zot, e nou bezwen pare pour aziste si fodre. Akoz lazisteman andeler i kapab difisil, me selman nou pou bezwen fer li si nou bezwen fer li a en serten pwen. E nou lo kote Labank Santral, ki sipor ki nou donnen apard nou desizyon lo polisi moneter, enn, se ki nou donn garanti ki nou pou fer sir ki marse deviz i mars byen. E si i arive ki nou war, akoz nou koz ek nou bann lenstitisyon lo toulezour pour nou regarde si i annan okenn stress. E si nou war ki kapab annan bann moman stress, la rezerv i ganny servi pour ed marse fonksyonnen. Nou kontinyelman swiv sa bann keksoz ki pe arive dan lemonn e ki mannyer i afekte nou, e ki mannyer bann polisi Labank Santral pou ganny aziste. E a sa pwen osi, an vi ki bann lakonpannyen, sirtou dan sekter tourizm avek komers, nou konnen pour dir baze lo bann enteraksyon ki nou'n konmans gannyen, i kapab annan en serten nivo stress. Nou, ki nou le dir tou dimoun, se ki si zot war zot dan sa bann sitiasyon, zot devret pe koz avek zot labank. Pa reste kot zot, apros zot labank, e labank i konnen li ki i annan pour fer baze lo sa lenformasyon kot zot anmenn kot zot labank. E yer nou ti annan en sesyon ek bann labank, e labank in dir nou pour dir i annan serten kliyan ki'n aprose, zot pe get bann solisyon, so nou pe dir, e nenport kliyan ki war li dan en pozisyon kot i konmans war en pe stress akoz lenformasyon nou tou nou gannyen, i enportan ki zot liaise avek zot labank. Apre nou, mesaz ki nou donn labank, se ki zot bezwen pe monitor zot kliyan, zot bezwen pe monitor bann sekter ki kapab anba stress e ki zot pe fer bann analiz lo zot lekor, akoz dan bann sitiasyon kot lekonomi i kapab war li dan en sitiasyon kot i annan bann eleman stress, en labank i bezwen gete si li solid. Akoz pour lekonomi kapab kontinyen fonksyonnen. So, Labank Santral i fer sa louvraz li endepandan bann labank, me bann labank osi i bezwen fer e teste, e nou, nou ganny sa konversasyon ek zot. Si lo zot kote zot war pour dir zot kapab war zot dan bann sitiasyon difisil, e nou prezan Labank Santral, ki bann keksoz ki nou fer, akoz nou bezwen asire pour dir sistenm finansyel i reste stab, pour larestan lekonomi kapab stab. So sa i bann polisi an plis ki Labank Santral i fer, an plis ki son prononsyasyon lo polisi moneter. So la mon pare pour zot kestyon. Bonzour, Governor. En pti pe pour kalmi bann dout, parey ou pe dir la, tou bann to preski parey, ki vedir kind of a pozitiv pour lemonn biznes e pour tou dimoun. Eski nou pe ekspekte pour dir, si sitiasyon pa agrave la, i reste parey i ete, Mwayen Oryan e Sesel, keksoz pa neseserman monte, eski pour dir the next time round, nou pou war pour dir be desizyon osi pa pou agrave per se, kot to lentere i reste parey, nou pa pou al zwe avek osi zis pour ki dimoun pa per, pa al panik, pa al zwe an gran, ki prezan la nou fors bann aksyon ki pa neseserman pou favorab pour personn. OK, nou, ler nou get sitiasyon, akoz parey ou konnen nou annan, nou lobzektif prensipal se stabilite dan pri. So, baze lo prozeksyon lo lenflasyon, depi komansman lannen, menm avan sa sitiasyon la, i pa montre nou pour dir logmantasyon dan pri i pou signifikan sa lannen. So, nou pa ti tro war pour dir ti pou annan en sanzman dan polisi moneter. Me selman nou konsyan la ki avek sa sitiasyon, sa prediksyon, akoz pri pe sanze preske toulezour, sirtou avek pri karbiran, i kapab sanz sa lorizon lo lenflasyon. Me selman pran kont pour dir sa lenflasyon ki nou kapab gannyen la, i pa pou en lenflasyon ki pou ganny kree dan nou sistenm domestik. Nou pe aktyelman enport sa lenflasyon. So, ou pa tro annan kontrol lo sa lenflasyon akoz pri fuel pe monte overseas, vedir, e si i kontinyen, vedir sa pri fuel i pou monte dan fitir Sesel. So, ou pa kapab neseserman pini lekonomi akoz sa pri fuel aletranze in monte. Nou ki nou dir dan sa sirkonstans kot pei pe enport sa lenflasyon, se nou ki bezwen aziste. Ki mannyer nou fer keksoz? Eski si nou ti abitye, par egzanp, si nou pe servi nou transpor toulezour, nou konnen pour dir lakantite fuel ki nou pral depans larzan lo la i pou ogmante. So, eski nou desann toulezour oubyen enn oubyen de zour nou servi bis pour nou, akoz nou saler pa pe neseserman sanze li, me selman sa kou ki nou pe fer fas avek i monte. So, i pou vin bann sanzman dan ki mannyer nou fer keksoz. I vin en pe parey sa mesaz ki nou ti pase dan letan COVID, ki mannyer nou aziste ler nou sitiasyon i vin diferan, i pa normal. Sorry, zisteman, lo sa mesaz COVID, enn bann keksoz se diversifikasyon lekonomi. Nou pa neseserman vwar sa, si i annan, in tre pe, e la nou war nou pe fer fas avek en lot sitiasyon, i pa pou dernyen. Ki mesaz Labank Santral la, eski nou pe war pour dir nou pou bezwen annan plis ledikasyon e gouvernman lo li menm pou bezwen fer serten progranm ki sa i arive, fors sa arive, ki pa zis biznes ki pou bezwen pran lo zot menm, ki at the end of the day, pei antye i bezwen, me pa zis biznes. Non, sa mesaz de diversifikasyon, mon krwar in toultan la li. Me selman ki mannyer i komanse. Akoz ler ou pe dir en nouvo sekter dan lekonomi, oubyen ou anplifye enn petet ki ozordi ankor i pa'n ariv sa nivo, sa ki nou bezwen konsyans se ki diversifikasyon i pran letan. Sanmenm sa ki dan kour term, ou bezwen vin pli rezilyan, ki ed ou dan bann sitiasyon difisil. Ki eleman ki fer ou vin pli rezilyan? Enn, par egzanp, rezerv. Apre COVID, ler sitiasyon in vin pli meyer, Labank Santral in fer sir ki'n ogmant sa rezerv apre sitiasyon COVID. E sa i ed nou. Parey la, nou war nou dan sa sitiasyon, e si keksoz i vin pli pir, nou annan keksoz pour nou tenir lo la. So, dan kour a mwayen term, i annan serten eleman ki nou bezwen fer li vin pli for, me an menm tan, met bann progranm ki pou ed nou annan bann lezot aktivite ekonomik ki pou anmenn plis reveni e fer nou vin pli rezilyan. Me i pran letan, diversifikasyon, akoz ou bezwen idantifye sa sekter, met bann striktir an plas, si i annan serten eleman legal ki ou bezwen met an plas, so i pran en pe letan. So, sanmenm sa ki enportan ki nou konman en pei, nou kontinyelman swiv ki arive dan lemonn, ki mannyer sa ki arive dan lemonn i enpakte nou, e ki mannyer nou aziste, mannyer nou fer keksoz. Gouverner, eski letan nou annan pour kapab kit sa stabilite avek sitiasyon ki ankor parey? Ler ou pe dir mwan stabilite, akoz i annan de trwa eleman. Dizon, akoz lenflasyon, so apepre stabilite pri, stabilite to, sa de plito. Wi, OK. Lo kote pri, sa i pou tou depan ki pe arive lo marse enternasyonal. Avek pri karbiran, avek pri deplasman komodite. An se moman, sa ki nou war, avek sa stabilite ki annan dan to lesanz, akoz dolar pa'n tro depresye ziska prezan, akoz parey mon pe dir, nou'n save apepre 16 milyon dolar. So sa i pe ed sa stabilite ki annan dan marse deviz. Me si sa sitiasyon i prolonze e i met en lenpak lo reset, la nou kapab war en debalansman dan marse deviz. Me selman, mon pou dir, dan sa ka ki devan nou, si keksoz i reste parey i ete la, petet nou a war stabilite, me si keksoz i agrave, then nou kapab war bann sanzman ase signifikan dan to lesanz, e pri pou vin apre li, akoz i pou vin bann kargezon ki antre apre sa sitiasyon. So, i en peryod de tan ase long? I en peryod de tan ase long? I pa tro long li, akoz sanmenm sa, parey la, si ou pe al aste en komodite lo marse enternasyonal, to lesanz i stab. I sa komodite ki son pri pe sanze aletranze. So, i kan ou ganny sa keksoz ki antre Sesel, a sa pri ki'n eleve konpare ek komansman sa lannen. So, i sa bann mwan ki devan ou. So, me selman i depan stok ki nou annan ozordi. Si ou annan en stok ki eleve dan pei, ou pa neseserman bezwen sa komodite la ou. Me selman si sa sitiasyon i prolonze aletranze, komodite i vin pli ser, nou pou war logmantasyon dan pri komodite ler i antre Sesel. Sa i en fe. I pou tou depan ki gouvernman li, son desizyon i pran vizavi sa logmantasyon ki pe antre dan pei. Savedir, worst case scenario, roupi depresye, pri ogmante. Wi. Apre, plis ou ganny sa logmantasyon dan pri komodite li menm aletranze ki ogmante. So, ou annan de pri ki pe monte. OK, mersi. Bonzour, Gouverner. Ou'n kind of reponn sa kestyon ki ti dan mon lespri, me selman still mon anvi met devan manm piblik, nou pe koz 7.2% increase dan touris an Zanvye, Fevriye osi 15%. Ou'n dir ki le 1er a le 25 Mars 2025 a 2026, an term reveni nou pe fer byen. Petet ou'n dir la ki si keksoz i ogmante, ki petet sa larzan pa pou, mon pa konnen si pa pou ase, si kwa. Petet la nou pe fer byen, nou byen parey nou kapab dir, pei. Konbyen nou ete when it comes to sa larzan pour nou al fer sa bann shopping ou demars? Wi, la, sa larzan ki ou gannyen, si pri aletranze i ogmante, then ou pou ganny mwens sa keksoz ki ou pe al aste. Akoz avan son pri ti pli ba, akoz pour menm kantite deviz ki ou annan, sa pri aletranze i ogmante, vedir ou pou ganny mwens sa keksoz anmezir keksoz i ale. Me selman ki nou espere ki sa sitiasyon dan lemonn i vin pli meyer, ki pa deteryore, akoz si deteryore, definitivman bann lekonomi parey nou, vi ki nou pti, nou depan. Sa 27% increase. Non, sanmenm sa ki enportan ki mon dir, nou konman, nou ki reste dan sa pei, nou ki bezwen sanz fason ki nou fer keksoz, nou bezwen konsyan pour dir larealite dan lemonn i pa pozitiv. So, ki nou, nou fer ki i fer ki nou pa met presyon lo sa resours ki nou annan, ki nou kapab stretch li en pti pe pli lontan pour fer nou pas atraver sa sitiasyon. So, nou ekspekte pour dir sa sitiasyon i kapab vin pli pozitiv dan sa bann mwan ki vini, rather than i vin pli negativ, la kot stress i vini, kot nou bezwen konnen dimoun pour war pour dir son biznes petet pa profitab, i napa sa reveni pour li pey son loan, labank i bezwen al regete pour li al donn li serten rekour, eski Labank Santral pou bezwen al get bann regilasyon pridansyel ki bezwen donn serten fleksibilite labank pour li, labank kapab fer serten aksyon pour son kliyan. So, nou pa le war nou ariv dan sa sitiasyon, akoz nou, nou pa le war nou dan sa sitiasyon, akoz nou sistenm finansyel li menm i pa ankor rekouver 100% depi ler COVID. Nou still annan ankor en pe sa bann loan ki ti ed dimoun dan letan COVID, zot pa ankor fini peye, i annan sa bann loan in antre dan en pe sitiasyon en pe difisil. So nou ti a kontan ki sa sitiasyon i vin pli meyer, ki ed bann dimoun pour zot kontinyen fer zot biznes parey zot ti pe war depi komansman lannen e ki zot profitab. Good morning, Governor. Mon ti a kontan demann ou, ou'n mete sa ki annan apresyasyon Seychelles rupee kont US dollar. Prezan ler dimoun i tann sa, directly zot pe correlate, well, for those ki pa tro konn finans, zot directly correlate sa avek plis purchasing power. Akoz ler roupi i apresye, it means sa ki mon kapab, si en keksoz ti abitye 14 roupi, 1 dollar, la i 10 roupi or something like that, mon kapab aste more. Me selman ou pe dir o kontrer, sa ki sa komodite li menm li pri pe monte. Eski ou kapab elabor en pe lo la, si nou kapab ekspekte plis purchasing power for the customer or consumer, oswa si i pa ler right now pour go out and go shopping online? Aktyelman, depi lannen in komanse ziska le 25 Mars, nou lamonnen in depresye. Vedir in vin en pti pe pli ser par 7 sou lo dolar. Savedir si ou pe al aste en keksoz online, i pou en pti pe pli ser. Si ou pe aste ek dolar. Plus, parey nou dir, komodite aletranze pe ogmante. So, ou purchasing power pa pe neseserman vin pli meyer. I pou redwir si i depresye e komodite aletranze i pe ogmante. Komodite aletranze pe ogmante, sa i en fe. Ki arive nou, lo kote marse deviz, i nou menm nou, lakantite reset ki pe antre e nou nivo demann. So, nou ki nou pe dir nou, pour dir si an se moman nou pa bezwen konsonm en keksoz, annou fer li en pti pe pli tar, akoz nou bezwen realize si sa komodite ki nou pe fer vini aletranze in vin pli ser. Vedir nou pe manz dan nou savings, So, i pli byen ki si ou pa bezwen, ou pa fer sa, ou pa aste sa keksoz la. Ou esper ler larealite i vin pli meyer, pri aletranze sirtou i desann, then i dan ou lavantaz. So, sanmenm sa i bann sanzman fason fer, ler ou annan en realite ekonomik ki pa favorab. Ou bezwen sanz fason get keksoz. So sa nou mesaz. Ler keksoz i vin meyer, i oke. Me ler ou annan sa sitiasyon, ou aziste en pti pe. Gouverner, ou ti'n mansyonn en sonm 873 milyon a la dispozisyon CBS. Mon ti le zis konnen si i relye avek rezerv ouswa si... Non, sa i rezerv. Sa i rezerv sa. Rezerv pei, wi. Ok. Savedir 873 milyon dolar rezerv, i en rezerv ase konfortab, konmsi. Wi, 4 mwan. Ok. E nou ki nou fer, e sirtou ek sa parey nou ti fer dan letan COVID la, ou konnen akoz rezerv, ler nou koz sa 4 mwan la, rezerv vedir ou kapab servi li pour nenport kwa. Nenport sa ki pei i anvi. Ler nou war nou dan en sitiasyon kot ou annan defi ekonomik, ou tant pour regete sa sitiasyon. Pei pa kapab enport nenport kwa. Dan en moman difisil, ou enport sa ki neseser. E ler ou enport sa ki neseser, ou kapab fer sa 4 mwan vin pli long. So, parey dan letan COVID, sa ki nou ti annan, nou ti etal li pour sa ki neseser pour 18 mwan. E sa bann letan nou ti annan nou apepre 500, 600 milyon dolar. So nou kapab mazinen ozordi, si nou dir nou enport sa ki neseser, nou kapab pous li plis ki 18 mwan. So sanmenm sa ki enportan, ki ou bezwen, sanmenm ou bezwen reaziste, gete sa ki enportan. So nou ki nou met lanfaz lo la, fuel, komodite de baz e latizann. Sa i enportan pour pei annan toultan. So i ed nou, apre gouvernman i kontinyen pey son bann det. Governor, in remonte of lately, medya sosyal, Miss Caroline Abel pe ganny pouse oubyen in resign. Apre osi in remonte ankor enn fwa, konmkwa ou'n annan en lyen direk avek sa 22% dan sa sipoze lavant SIMBC, Nouvobanq, ki bann dernyen parol lo la? Ok. Parey zot war, gouverner la devan zot ozordi pe fer sa konferans lapres, vedir gouverner pe fer son louvraz. So, i la li pe fer son louvraz. Konsernan sa 22%, mon konnen i annan keksoz ki'n ale, vini, mon ti a kontan met li kler. Labank Santral i ganny bann laplikasyon. I kapab en laplikasyon pour en nouvo lenstitisyon anba bann diferan lalwa, kot i annan bann lenstitisyon kot ki ganny en license. Oubyen ki annan sanzman aksyonner dan en lenstitisyon. E dan sa ka nou pe koz Nouvobanq, en sanzman aksyonner dan Nouvobanq. Anba lalwa osi i dir, e dan nou prosedir entern Labank Santral i dir, ler Labank Santral pe fer en travay, se dimoun ki fer sa travay. Si i annan en dokimantasyon ki vin kot Labank Santral, ki en nenport dimoun ti pou asize, evalye, fer desizyon, i war li dan en pozisyon konfli, vedir i kapab konnen dimoun dan laplikasyon, i tir son lekor ladan. E mwan, ler sa laplikasyon sanzman aksyonner ti vin Central Bank, mon ti war sa laplikasyon e mon ti war en konfli. Mon ti anons avek mon bann staff teknik ki ti pe al process sa laplikasyon pour dir la gouverner pa pou dan sa process. E ler sa sitiasyon ti ariv devan board, Menm si mon chairman board, mon ti dir ek board, lo sa size, mon pa pou diskit nanryen lo la. E mon tir mwan dan sa konversasyon, mon sorti dan meeting. E en lot dimoun ki vin chairman board. E anba lalwa, si gouverner i absan dan en konversasyon board, se premye depite ki pran labar, e si premye depite pa la, se dezyenm depite ki pran labar. So, tou keksoz ou bezwen fer li dapre lalwa e dapre prosedir. So, sa i sitiasyon gouverner vizavi sa realite Nouvobanq. Akoz ki gouverner oubyen Labank Santral pa'n koz lo sa sitiasyon? En nenport laplikasyon ki vin kot Labank Santral, i bezwen reste konfidansyel. En central bank, i pa kapab vini, en laplikasyon, en keksoz in ganny met devan li, i vin dir piblik, ou konnen i annan en tel in vini, pe rod en laplikasyon, oubyen pe vin en aksyonner en lenstitisyon. Akoz sa dimoun i vin fer en biznes, i bezwen pas atraver en prosedir. So, sa realite i ganny fer. Si sa laplikasyon i ganny en aprouvasyon, ankor, i annan en prosedir anba lalwa kot Labank Santral i bezwen pibliy dan gazet. So, ler sa desizyon i ganny pran, i ganny pibliye dan gazet. Si napa aprouvasyon, napa okenn piblikasyon dan gazet. So, mon konpran selman pour dir in vin en sitiasyon piblik, akoz nou ti pe deal ek en lenstitisyon piblik. Mon konpran sa sitiasyon, parski Nouvobanq i en lenstitisyon piblik. So, me selman, tou lenstitisyon, tou laplikasyon, i bezwen pas dan menm prosedir. So, sa i mon larepons vizavi sa de kestyon ki'n vin direk kot gouverner. Nou'n ariv a lafen sa prezantasyon. Mersi Gouverner Abel e pour bann manm medya, mersi pour zot kestyon. Nou dir zot mersi pour bann ki pe ekout nou e pe regard nou. E nou swet zot en bonn kontinyasyon zot lazournen. Mersi bokou.